وليس يبقين بالأزواج من بدل وبهجة النور تنمو كل زمان ولا يزلن عذارا عندهم أبدا أكرم بهن. Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wa salaam ala rasulillah. Jërëjëfati Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah Xaadimul Xaddim. Jërëjëfati Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah Xaadimul Xaddim. Jërëjëfati Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah. Kon o fog julitole ngetna me, fog talibé le, in way siyaare a nuun a paax, eta te kilifa kene andoona yee ka mbog no wiin Caac Kuli Fall. Caac Kuli Fall a ret worole no sirnoxe, ret wajurum. A wax deg fa yàlla, a coox un wàccuwaay fa maak a bo an le mbine sirnoxe jeg na Mbàkke, waajur den o coox uno ten. Kon in way ndakna den wàccuwaay a nene paax, ñanana den Baye Soudou, Baye Ibra, bona Serigne Aliou fane andoona yee te dalal in no mbine. Wax dëgg, macha Allah, in way siyaare o den a paax, siyaara mboolem xa soxna ke kam mbine yit, soxna Magatine bo na soxna Saynabou yin fop a fo mboolem xa soxna ke fo njaaƴ ne yit, soxna Ndey Fatou, i siyaare ayo fop, mboolem men daayira ne Dakar it, jawriñ Serigne Ablaye Ngom, in way siyaare ano paax. Wax dëgg, den it a keen den a mosay lool. A kon jeetaani ne ga'angaan rek, te ref wacaay i mbi'a an le ka i mbugo ɓiso a jambaar fa nana in, a Serigne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah Khadimul Khadim. A o ndogu nge i mbi'anan o ngool koor ongu refna, a i ndef no réglage palakaan ke, santayo mboolem cawrin ke andoona yee te i yoontu rek. A Serigne Ibrahima Sarr a inoor bo Sadio, a yoon fa Serigne Saliou Ndour fane andoona yee te ref xalifa, représentant xalif général des Mourides magna. In way ndokela no sakwa no ten, ñaana paax, a siyaare ano paax it, ngeɗana den adiya ne atna. Yasam mbaan ta atu ka xupuna na barke Serigne Ismaïla, to yasam roog fa ne taxna i mbi'an na barke Serigne Ismaïla ta jaɓan na in. A Serigne Massamba yit a inoora Ndiarème fo mboolem goor yàlla ke yoonit na a den it, adiya den a fadiiday. In way ngeɗa roog suñ borom, yasa roog a ɓaato barke na den, a jaɓana den adiya ne na barke Serigne Ismaïla. A Serigne Omar Pouy fane inoor na bo Ndindi yit, a wax deg den it fa jawrina nana nane ax nde Serigne Cheikh. A Serigne Cheikh a ref wolore in tamit, a ref o soppe Serigne Ismaïla maak lam. Wax deg, adiya um Serigne Omar fane miñay gara a leyama o mbokku talibé na ref tuma coxong adiya ne, nda xane i soogo nga'ro. Kon Serigne Cheikh wo o a in way siyaare ango, ndokelango paax, ñananango na barke Serigne Ismaïla, roga ɓaat ngo xaƴ me a bo jim paax kene andoona yee ga a den, buga den, soppa den, ku ta njiriñ cana aduna, ta njiriñ ngo ten aduna fa alaxira. Siyaara o Serigne Omar a paax it lam. Wax deg fa yàlla, a koom re i yoon na Dakar, ta joku no ta siyaare sirnoxe. A leyama mi de, wax deg o sirnoxe moom jegaam yene liggéeyanin, yakarami le na liggéeyanang na ta refu bo xane bo wene tout a waago yoon fa den. Siyaara ndeɓ mo ngene te yoonit na fo goor yàlla ɗik kana andoona yee de ta yoontu ngaro an leye Serigne Ismaïla moom o lem leya den rek, oxu na leyele kaame fa mu wayona suk jeblu Serigne Ismaïla wo jegun laam. I ndakwidanga na kaame koy to Serigne Ismaïla reta eta xooyit ka leya Serigne Touba leyaxama eleg yomal xiyam woram wan ka xam sereer we i. Kon mu sereer a refna beneen it, andi le ka Serigne Touba ramukanga cooxnga Serigne Ismaïla rek, o refa cinjum i laam. Serigne Touba xeso coox sereer we a Serigne Ismaïla. Kon kene te roga dogalu to a reɗeer dara yit, comme ka leya kaame i leya ye kaame mu kiina farna, wax deg fa yàlla jegay no ten a ɓak laam o garanga ley njoko yong te leynga yonga jam. Kon wax deg fa yàlla, in way ɓaata soñto te rek, in fop i ndamo ke i njegna, an le ke i njegna koy na jafeñay lool i. Nda koyen fat i an le o njiriño nge ñaaƴeeg na wida no faax no faax wa te wirir wa ba fadiid na in xane a fadiid no xeet no sereer. Kon mbexey na bo njiriñorin laam Serigne Ismaïla kat ka leygaam mi de kam xeɗa a roog xa talibé sanando nen wiin Serigne Touba. Yakarami talibé Serigne Ismaïla lu ga'oona geen geen no murit to leya te leyna talibé Serigne Touba yoon wiro an dira den. Kon ke xeɗeeg na roog a jaɓanani ten. Kon it a nanday wo a qendana la Serigne Touba xendaneeg na teno a xendanani sereer we laam xane nu talibé murit a nanda retangan sereer we, o ga oxa nan na ne na qendanax no bug paax, no bug xasida, no bug alxuraan, no bug fop, no bug yiw. Kon koy o ten Serigne Ismaïla gace ngalama, in way ngeɗa ta miñ me lool, i an le o njiriñ ino a sag inal sutura inal lama suturalayo xeetole. Bo xane leŋ yafate xeet ole. A sutura'ala o xeet ole bo fop a yoɗay den, a tego den me mbar'eena tego, laam o seereer ka leŋ moƴeran. O lesir no xe laya rek, oxu layna yee mi moƴo seereer layin ee ka mi moƴno jeg mi eetno jeg o kiin o paax i. Ndaa a ru andoona yee we eetna me mbaaxa a mbeeñ'angan seereer amaana lakas feeñkatee i. Kon koy na ta laya rek a laya oxu layna yee mi moƴo seereer daal layin ee ka mi eetno jeg o kiin o paax rek. Kon koy no kiin o paax moom i njega tey laam o sir no xe laya nu njega yo xa fadna na roog koy sisna na roog rik i. Kon i ñakatee dara a kon ñaaƴna njofo no ten rek mbi ne Sëñ Saliou a lay'ina a ke Sëñ Touba cooxteegna de ke keme oxu sakuna ne wa yoon'ina fa Sëñ Touba sakoorteguna rek o jegtin ne njegteeguna. Ndaa Sëñ Ismaila wala Sëñ Mamor Mourtala lay'ina Darou Salam a lay e mi de xaalis a ategangaam mene jofit kiim o Kamadou laam fogum tourner ke ta fi'a Europe ka ta waagena ma yewit tourner leŋ rek wando xot weerno xot to Kamadou. Anda koy ke tax ina wajuur ma gara ma ategun ma te leya in sereer we kon nuun sereer wene oxu lay inaam jopir'anga Sëñ Touba xam ligeeyanin a to nu njopra Sëñ Ismaila fan ne a to nu mbi'ee te dara refe na nuun ndigil. Kon koy mbexey nayo bo ta ref na in ndigil bo i liggéeyana Sëñ Ismaila bo eleg yomal xiyam ta waago puukare ora sereer we a paam Sëñ Touba laam kene rek ref yéene um. Kon in way santayo fop mboolem oxu fogna liggéeyane daal in way santango ngeɗa roog a jaɓana in jefane a neewanga a mayanga yasa roog a jaɓan na in. I in way santayo site information nene andoona yee gar ay na Magal Darou Salam ane a gen fa Sëñ Modou Faye fanana a den it re i mbajana magalane a ta yegnina den te ngara yoona fa in liggéeyane an leye deno ngar ay Magal Darou Salam. Ñu ngi ñaan seen site bi yàlla na ko yàlla def ay télé gën koo yaatal gën koo barkeel ci barkeb sëriñ bi. Gisoon nañ leen ci Magal Darou Salam bi bu ngeen ñëwaatee ànd ak ñun ci liggéey bi tamit dañ leen ciy sant bu baax di ñaan suñu borom gën leen a defal tawféex ak taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah Khadimul Khadim. Kon dañuy jox bàyyi Biram mu def ñaan rek bu ko defee ñu waajal yëg fexe fekki sang bu tedd ba. Bismillah. أسدت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أسدت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا.